بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tisetmatin, meqqar mecṭuḥ, daxel tmurt si lɣerba, sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen. Ad ken-ncekker ddeqs i yextaren amaṭṭaf wis rebɛa i tilivizyu aɣelnaw azzayri, tadwilt tacerɛit i d-ittɛeddayen yal ddurt i teswiɛt-agi. Yeɛni d tadwilt i yesqerdicen s warraten iseqsiyen i d-tceggɛem, d ayen yeɛnan tacerɛit, ḥetta ayen yeɛnan timsal, lumur, iḥricen i d-iṭṭɛen ar ddunit. Yeɛni d ayen yettaken afud i waytmaten-nneɣ lmacayex d lasatida d ddakatira, i usekfel i lewjabat, yeɛni d lewjabat i yettaǧǧan lɛamma lɣaci, mačči d winna i d-iceggɛen s wallen neɣ aseqsi-nni i yesfaydin, ḥetta aytmaten-nneɣ i ɣ-iṭṭafaren nnuba-agi daxel tmurt, berra tmurt, yerna d ayen yeṭṭuqten, d ayen i nessaram Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala a ɣ-id-ifk nniya u lixlaṣ bac ad nkemmel i tqeddimin i ɣ-ikteb Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell akkenni. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Mḥemmed Ḥusin Ḥemmic, i tikkelt nniḍen lɛeslama-inek, merḥba yes-k. Yes-k yerḥem lxir, barakallahu fik, wassalamu ɛalaykum wa rahmatullah. Aseqsi amezwaru, yiwen gma-tneɣ yesteqsay, hal yezmer i tcerɛit ad naf tawwurt i win yebɣan ad igzem lǧedra-ines, xaṭer balak lǧedra-agi aṭas n lmaḍerra i s-id-ittekken i lǧiha-ines, ɣef wayenni yettḥebbir, balak yettḥebbir, ddwa-ines akkit ad igzem aẓar-agi-nni, xaṭer aṭas n wayen i t-iḍurren i d-ittekken i lǧiha-agi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Tamezwarut, ad ibarek Rebbi deg-neɣ u deg umaṭṭaf-agi, deg wigad yettḥessisen ama di tmurt ama berra n tmurt. Ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid, ad iṣeggem Rebbi ussan-nneɣ, ad ɣ-yemmel Rebbi nnfeɛ-nneɣ ula ɣer tafat. Wagi d-isteqsan d gma-tneɣ d weltma-tneɣ, ɛla kulli ḥal, d yiwen n ssual aṭas n yemdanen i yesteqsayen fell-as, bɣan ad xedmen tawwurt. Nekni tura dagi ma ad d-nini, hal yaǧuz ad gezmeɣ ṛṛaḥim, ad gezmeɣ lɛalaqa d win d-yettilin, neɣ ad gezmeɣ lɛalaqa d baba d yemma, neɣ d watmaten-iw, neɣ d taddart-iw, neɣ nekkini cukkeɣ ameslay, yeɛni, barakallahu fik, tcebheḍ-t-id beḍḍebṭ win ara igezmen lǧedra neɣ iẓuran. Walakin lukan ad nruḥ ad negzem lǧedra, ya hal tara ad d-teqqim ttejra? Cukkeɣ ur d-tettɣimi ara. Mačči cukkeɣ. Ḥaca ma yella yemɣi deg uẓar, ijehden sya akkin, yemɣi-d. Dinna d lḥaǧa nniḍen. Yeffeɣ-d d ahakin. Lakin ccejra tesɛa iẓuran, tesɛa lǧedra, tesɛa ixulaf, tettili lɣella. Mkul yiwet di ṛṛbay-agi, mkul yiwet teḥwaǧ ɣer tayeḍ. Lukan ad nruḥ ad negzem iẓuran i ttejra, ad teqqar ttejra. Lukan nruḥ ad s-negzem lǧedra i ttejra, ur d-ggarin ara la ixulaf, la lɣella, ula d iẓuran ad ruḥen. Lukan ad tili ttejra ur tesɛi ara ixulaf, ur tettusemma ara d ttejra. Lukan ad tili ttejra tesɛa iẓuran, tesɛa lǧedra, tesɛa ixulaf, ur tesɛi ara lɣella, neɣ lɣella-s rẓaget, daɣen mačči d ttejra ay idumen. Ihi, ameslay-agi, hal yaǧuz qeṭɛ ṛṛaḥim, wagi ilaq lɛibad ad t-kksen akk si lmux-nsen. Ilaq ad t-kksen yakk si lmux. Axaṭer nesɛa yiwet lḥaǧa ideg ccreɛ iǧewwez ad tgezmeḍ leḥwayeǧ-agi, ma yili yiwen kafir, ḍalim, muɛtadi, yeffeɣ yakk i lemdaheb, yettwaɛzel. Winna mačči d agzam ad tgezmeḍ lǧedra, walakin netta ad t-tekkseḍ, ad t-terreḍ deg idis, ad t-tɛezleḍ, u ad t-yeɛzel yakk uxxam, ccɣel uxalaf yeqquren di ttejra, ad ruḥen ad t-gezmen bac ttejra-nni ur tehlek ara seg-s. Ma yella d ṛṛaḥim, Sidi Ṛebbi mačči deg yiwen umkan i ɣ-tt-id-idker, subḥan Llah lɛaḍim. Di laḥadit ṣṣaḥiḥa u laḥadit lqudusiya, muctaqqa min ṣifat ṛṛeḥman, ixdem-itt Sidi Ṛebbi fi aɛla maqam, tessawal-d mkul ass, tenna-yas: اللهم اقطع من قطعني وصل من وصلني. Wa Sidi Ṛebbi yexdem liwaṣil ṛṛaḥim makana netta d nnabiyin wa ṣṣiddiqin yawm lqiyama di lǧenna, i win ad tt-iweṣlen. وليس الواصل أن تصل من وصلك، ولكن الواصل أن تصل من قطعك. Winna akkenni i ad iban belli yaṣilu ṛṛaḥim, mačči d win ay yettruḥun ɣer win d-iruḥen ɣur-s. Win ay yesteqsayen f win d-yesteqsayen fell-as, walakin d win ay yesteqsayen f win ur d-nesteqsa ara fell-as deg wigad s-yettilin. Tura ma yella win akkenni, kečč testeqsayeḍ netta ireggel, kečč testeqsayeḍ netta yugi, kečč testeqsayeḍ netta yettnaɣ yid-k, keččini teqqareḍ-as ṛwaḥ, netta yettagi. Asmi ara taweḍ tfidi s iɣes imdanen d idammen, ccṛeɛ yesmeḥ-ak ad teǧǧeḍ, axaṭer d netta i k-yeǧǧan u d netta ddnub yakk uli d netta. Walakin bicerṭ, mačči bimujarrad kelma, ur k-d-itilifuni ara truḥ ad tɣunzuḍ. Nekni ad d-nini, ṣilatu ṛṛaḥim adnaha, ad testeqsiḍ fell-as, ma ur t-yuɣ wara, ur tettemɣunzum ara. Lmuhim ur temɣunzam ara. Lmuhim ur temhajarem ara. Lmuhim temlam, ma temlilem tettemsalamem. Wagi adna ṣilat ṛṛaḥim. Walakin aɛlaha d liḥsan. Aɛlaha, ɣas ixdem-ak d ayen ur nlaq ara keččini, axaṭer d idammen ur tesɛiḍ lḥeqq ad tgezmeḍ. Axaṭer d idammen ilaq ad ten-tawḍeḍ. Axaṭer d idammen, idammen sawalen. Sawalen. U yella lujur, aǧer d ameqqran, u ṭṭama tameqqrant igi adaw n ddin, u adaw n lislam, beaucoup plus ad d-nini lɣerb, neɣ adaw n ddin, wigad yettḥaraben ddin seg iẓuran-is, mada bihum la société, la famille, mada bihum ad tegzem, ur tettemlili ara. Ih, mada bihum ur tettemlili ara akk. Bac nta ad as-afen abrid, inselmen melmi ɣlin, asmi i bḍant lɛalaqat gar-asen. Uɣalen mačči d le groupe soudé i s-izemren ad qablen yis axṣim. Nekni ma yella nekk d gma ur ttemlaɣ ara, nekk d ɛemmi ur ttemlaɣ ara, nekk d, ad d-iruḥ uɛdaw ad ixdem deg-neɣ ccɣel, ad s-nini nemmečč asmi yemmečč uzger amellal. Akken d-ttawin di tmacahut. Ihi leḥwayeǧ-agi di ccṛeɛ ur ǧuzent ara. Ma yella d netta i la iregglen, yetḥemmel mes'ulitu, la ireggel. Nekni, ini-as ur nbelleɛ ara tawwurt ma tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ, walakin ula ur nreggel ara, tawwurt ur teɣliq ara. Wallahu aɛlam. Atan netta ibeggen-itt-id tagi ḥalet ḍḍarar, u ḍḍarar-nni يقدر الضرر بقدره. في قواعد إزالة الضرر، الضرر يزال ويقدر بقدره، والضرورة تقدر بقدرها، والضرورة تبيح المحظور. تبيح المحظور. Tigi irkelli ilaq ad d-rsent ɣef ṭṭabla bac bnadem ur ixeddem ara un geste i izemren ad d-yuɣal fell-as yawm lqiyama, yak ad d-yuɣal d ddnub ɣur Sidi Ṛebbi. Ak yeɛfu Ṛebbi, a ccix, gma-tneɣ nniḍen yesteqsa, yemma-s tewweḍ tɛedda 80 sna i leɛmer-is, tettu kulci. Ay ḥaǧa ad d-ibinen, balak d Alzheimer-agi i tt-iṭṭfen. Yenna kul ma tt-id-smektiɣ ɣer tẓallit, ay d-tini belli aql-i ttẓullaɣ. Aql-i ttẓullaɣ, u balak ur tẓull ara. Yenna-ak, yani, tأكد, xaṭer tettɛessas tikwal, balak tban-as-id ur tẓull ara, mbeɛd kan testeqsi-tt, tẓull. Yenna-ak, hal ad tt-ǧǧeɣ i leḥwal-agi? Akkagi, ur tettmektay, ad tẓall, ur tẓall ara. Yani ma ǧǧiɣ-tt i lḥal-agi-nni, hal nekk ɛṣiɣ Ṛebbi deg wayagi, ad sɛuɣ ddnub deg wayagi, ma ǧǧiɣ-tt i lḥal-agi i tella deg-s? Ṣaḥ. Ɛla kulli ḥal, timsal-agi, ad tent-nwali si lqurban, xaṭer ccṛeɛ iwḍeḥ-aɣ-tent-id, ibeggen-aɣ-tent-id. Tura tamɣart-agi, ad tt-icfu Ṛebbi. Ma yella d lḥaǧa ur nḥellu ara, ncallah ad tt-yawi Ṛebbi zeddiget. Ncallah. Axaṭer ma yili amɣar yehlek, yaɛic di ddin, yettṣalla seg wasmi meẓẓi. Asmi meqqer, ɣas ur yezmir ad yeẓẓall, Ṛebbi ad t-iɛewweḍ. Ncallah. Nekni di ccṛeɛ-nneɣ, ur yesmiḥ ara ccṛeɛ ad teǧǧeḍ taẓallit, madam leɛqel-nnek ur yeffiɣ ara. Ulukan ad tẓalleḍ s wallen, s limaɛ. Tẓalleḍ s wallen, deg wusu, ur tettḥerrikeḍ ara, ulac lmuckil. Ad tetyemmeḍ, ma ur tezmireḍ ara yakk ad tetyemmeḍ, wala ad tḥerkeḍ. Yiwen, matalan, paralysé, walakin lmux-is ur t-yuɣ wara. Ur itweḍḍay, ur ityemmim, ur ḥetta d lḥaǧa. Ad yenwi, u ad yeẓẓal s wallen. Di lmux-is kan ad iqqar, deg wul-is kan ad iqqar. Ccṛeɛ, walakin asma yili d leɛqel-nni-s i tent-yuɣen, am tagi ad tettu, ur teẓri ara, matalan, la maladie, l'Alzheimer-agi, maraḍ lɛeṣr, ur teẓri teẓẓul wala ur teẓẓul, ur tecfa ḥetta d lḥaǧa. Dagi, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqqar-d: إن الله تجاوز لي عن الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه في جهة، u di lǧiha nniḍen yeqqar-d: رفع القلم على المجنون حتى يعقل. Win ara yilin di lkuma, win ara yilin yehlek lehlak-agi, si leɛqel-is iruḥ, itettu, yakk d win ay ihelken lehlak n leɛqel. Wigi ad uɣalen seg wigad-nni رفع عليهم القلم. Tura i weltma-tneɣ-agi ad as-nini kemmini, kawaǧib, yemma mkul lweqt n tẓallit smekti-tt-id. Kawaǧib-nni-inem. Walakin ma teẓẓul, Allah ibarek, ma ur teẓẓul ara, Ṛebbi ur tt-iqas ara. Axaṭer رفع عليها القلم. Ur tt-yettqas nettat wala kemmi. Wala kemmini. Kemmini, au contraire, asmekti-nni c'est un geste, walakin tesɛiḍ deg-s laǧer. Asmekti-nni sayuɛewwiḍ ṣṣalat-nni n yemma-m. Am wakken ɣur Sidi Ṛebbi d taẓallit i teẓẓul. Le fait kan am d-ini, ah, ẓẓulleɣ, xlaṣ, ɣur Sidi Ṛebbi teẓẓul. Parce que ur teẓri ara d acu thedder, ur teẓri acu d-teqqar, tettettu. Donc, في هذه الحالة رفع عليه القلم, kemmini tesɛiḍ laǧer, am wakken teẓẓul yemma-m, am wakken txedmeḍ, ur tesɛiḍ ara la ddnub, la ḥetta d lḥaǧa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, ad k-yeɛfu Ṛebbi. Aseqsi wis tlata, yiwen gma-tneɣ yeṭṭef-it lḥal, yexdem kan ḥaǧa, yettwaḥaseb fell-as, yekcem ɣer lḥebs, iḥekku-d leḥwal-is daxel lḥebs. Meɛna yettban-iyi-d d ṛṛuḥ lmumen, madam yesteqsi ɣef leḥwal-is, yenna-yak, yesteqsi ɣef lwaǧibat i ixeddem da, xaṭer llant kra n leḥwal, u mačči d lḥebs ara t-yesseḥbasen, am temsalt n tẓallit, n Remḍan, ddikr, qiraɛat Lqur'an, akk timsal-agi-nni, mačči d lḥebs, leḥyuḍ-nni, ma jemɛen-k daxel, ad k-yesseḥbsen. Walakin llant leḥwal nniḍen, daymen daxel-nni, tura, mačči leḥbusat akk ayagi, llan anda llan tranquille, llan anda nniḍen, tikwal ad d-iɣli gar terbaɛt, ass kamel dinni, ass kamel d ddreɛ, ttlɛab daxel, meɛna win ay yebɣun ad ibeddel ddin-is dinna, leḥwal ur tt-sɛadent ara mliḥ. Ɣef wayen-nni, gma-tneɣ-agi yeqqar-ak belli llan tikwal ttferriṭeɣ. Balak llan tikwal ad yaweḍ lḥal ḥetta taẓallit yettwexxir-itt neɣ ad tt-yeǧǧ kamel. Ɣef wayagi yesteqsay d acu ara xedmeɣ. Lḥal-agi, lḥers-agi yella akka daxel-is, yerna ayen ur tt-sɛaden ara, rnu-as tinefsit netta terreẓ, mačči deg umḍiq ilaq ad yili, yesteqsay d acu ara xedmeɣ, mada bikum, ma ɣ-id-twellhem, ma ɣ-d-tefkem nnaṣiḥa, d acu ara xedmeɣ i lḥal am wagi. Tagi tamezwarut, awel merra ɣ-d-yas su'al min sajin, ɛla kulli ḥal, wa d-nnan nebɣa acḥal iberdan, lukan ad ilint baɛḍ l'as'ila, ɛla l'aqel ad ixfef bnadem min naḥya nnefsiya ɣef ssujana. Ad sen-d-illi Rebbi tawwurt. Tawwurt, ncallah. I wigad i iruḥen i leɣlaḍ. Ur d-neqqar ara s lbaṭel, di leɣlaḍ, axaṭer lqanun ur la yettḥasab ara s leɣlaḍ. Nekni lqanun-nneɣ yelha, lukan ma neqqar lqanun tella deg-s ṛṛeḥma. Walakin baɛḍ leḥyan les applications-nni swaɛrent. Izmer yiwen ur yesɛi ara ladilla, izmer yiwen ad yili yettwaɣder, izmer ad yili yesɛa axṣim, ur yettagad ara Rebbi, iḥrec aṭas, iruḥ lbaṭel yakk irra-t d lḥeqq ɣef yiman-is. Mbeɛd lqaḍi, ala ayagi i s-d-ibanen. Am wakken i yezmer lḥal ad tili une complicité quelque part si kra n ṣṣwaleḥ. Lmuhim, aṭas n leḥwayeǧ ur tesɛiḍ anwa i yellan. Matalan yeṭṭef-it lḥal daxel. Ɣani, ih. Ur tesɛiḍ anwa i yellan bari min hadihi l'umur. Lmuhim, yufa-d iman-is di lḥebs. Nekkni ad s-nini ad issixef Rebbi fell-awen, ad irfed Rebbi fell-awen, axaṭer akbar lḥaǧa tameqqrant yakk ma tekkseḍ i bnadem, wa ad yetxemmem ma tekkseḍ lḥurriya-nni. Tilelli-ines. Tilelli-ines, lḥurriya-ines. Ma yella ad ileḥḥu libre di berra, bikulli ḥurriya. Walakin nekkni acu ad as-nini i gma-tneɣ-agi? Liḥala-agi i d-tettweṣṣifeḍ, wallahi balak lukan yeɛni ad teṭṭfeḍ cwiṭ iman-ik, balak ar tifeḍ wigad yellan di berra. Axaṭer liḥala-agi ad tessayacen ula d wigad yellan di berra. Llan lɛibad atnin di berra bikulli ḥurriya ur la xeddmen ara lwaǧibat-nsen. Ayen? Si ḍḍeɣṭ n lḥayat, ḍḍeɣṭ n lmacakil, ḍḍeɣṭ n tessufeɣ-as ddunit leɛqel. Yeɛni lɛibad uɣalen ǧǧan lwaǧibat-nsen, llan kra ur ttẓallan ara yakk. Llan kra ur tt-id-ttmektin ara yakk, llan kra ttẓallan ǧǧan-tt. Lmuhim, liḥala-agi ur temxallaf ara. Acuɣer? Xaṭer ssijnu huwa sijnu nnefs wa sijnu lɛeql, wa sijnu liman. Axaṭer llan baɛḍ lɛulama zik qqaren-ak: "Ǧennati fi ḥebsi." Ibnu Taymiya, Ǧamal Ddin Lafɣani, akini, in saǧentumuni fa sijni xulwa. Llan lɛibad ttprofitin di lḥebs, ttprogrammin iman-nsen bac ad ḥefḍen 60 ḥizb. Ttkemmilen leqraya-nsen. Ttkemmilen leqraya-nsen. U tura ssujun mačči am zik. Ssujun llan lwasail, sɛan lmakatib, tura nekkini ad hedreɣ ɣef ssijn i ẓriɣ nekkini, kecmeɣ ɣur-s, ẓriɣ-t, walaɣ-t, ẓriɣ d acu yellan deg-s, hedreɣ nekk d ssujana. Yeɛni, ma ɛada selb ḥurriyat di berra, ulac lferq gar-asen d berra. Sɛan yakk lwasail. Tura nekkni ur d-neqqar ara din i yelha. Ad ten-id-yessufeɣ Rebbi ɛajilan. Ncallah. Wa ad uɣalen, wigad yesxeṣren ad uɣalen s abrid ɛajilan. Wigad ur nesxeṣer ara, ttwaḍelmen neɣ ttwaɣedren neɣ ruḥen di leɣlaḍ, ad ten-id-yessufeɣ Rebbi ad d-uɣalen s imawlan-nsen. Walakin bnadem bac netta ad yaf iman-is, ilaq ad icudd iman-is ɣur Sidi Rebbi, ad as-yuɣal ssijn-nni am wakken da yuɣal i Sidna Yusef. Iṛebba-d wigad yebnan ddawla zdaxel n lḥebs. Wigad i s-yebnan ddewla, Sidna Yusef. Alors tura dagi, ccɛair-nni tzemreḍ ad txedmeḍ plus normalement du monde, ma yella llan wigad i k-iḍurren deg wigad yettilin yid-k, tzemreḍ ad sen-tiniḍ i yiɛessasen, tzemreḍ ad tiniḍ i responsable, ad sen-tcetkiḍ, neẓra belli ttruḥun, heddren, qqaren-asen sergez iman-nwen, neɣ ttbeddilen-asen amkan, ur ten-srusuyen ara kif kif. Deg wannect-agi, balak lukan ad teṭṭfeḍ iman-ik deg wannect-agi di lḥebs, wa txedmeḍ lwaǧibat-nni-inek, Sidi Ṛebbi ad ak-yefk أجور مضاعفة، وقد يعجل لك الفرج. S leḥwayeǧ-agi. Xaṭer ur tettuḍ ara Ṛebbi di ṭṭiq, Ṛebbi ur k-itettu ara di littseɛ, ur k-iǧǧaǧǧa ara di littseɛ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, ncallah ddeɛwa lxir ṭṭafar ayen i d-tenniḍ akka, wa aytmaten-nneɣ, yerna aṭas n teqsiḍin i nesla i temsal am tigi, yekcem yiwen yeɛwej daxel lḥebs, i d-iseggem Ṛebbi ṛṛay-is, yuɣal yufa iman-is, yuɣal d lɛebd lmuṣliḥ, yerna yuɣal yenfeɛ mačči iman-is kan, yenfeɛ ḥetta tamurt-is d ddunit-is. Iseqsi wis ṛebɛa, yiwet temɣart tesɛa tlata teqcicin, temmut, teǧǧa axxam ɣef yisem-is, u teǧǧa gma-s, yesɛa tlata warrac. Tagi tamsalt n Faruq n Ttrika. Yiwet temɣart temmut, teǧǧa axxam imarka ɣef yisem-is, teǧǧa tlata teqcicin, teǧǧa axxam imarka ɣef yisem-is, teǧǧa gma-s yesɛa arrac, ur d-nenni acḥal n warrac. Beɛd aseggas, yerna gma-s-nni yemmut. Meḥsub, seqsan tura, cekteɣ d tullas-agi, yessi-s n temɣart-agi, seqsant hal arraw n gma-s n temɣart-agi sɛan lḥeqq deg wayen i d-teǧǧa kan neɣ ur sɛan ara. Arraw n xali-tsent. Allah ibarek. Dagi tura nekni ad d-nini, arraw-agi n wagi yemmuten ad werten. Walakin anwa werten? Ad werten baba-tsen. Ur werten ara ɛemti-tsen, tameṭṭut-agi. Arrac-agi ad werten baba-tsen. Walakin nekni ad nḥedded baba-tsen anida-t lmewqiɛ-nni-ines tura. Tura baba-tsen-agi yemmut aseggas mbeɛd mi temmut weltma-s. Tura nekni ad d-nini, gma-tsen-agi ad yili meḥǧub tamamen, ur yettawi ara lukan d-teǧǧa aqcic. Lukan d-teǧǧa yiwen uqcic, gma-s-agi ur yettawi ara, meḥǧub. Walakin imi d tullas kan i d-teǧǧa, lukan yiwet n teqcict i d-teǧǧa, ad tawi nnefs. Ccṛeɛ yefka-yas nnefs. Imi tlata, di tlata yid-sent ad awint sin yeḥricen. Ad d-yeqqim yiwen weḥric, aḥric-agi ad t-yawi gma-s-nni i d-teǧǧa. Teǧǧa-d gma-s. Walakin gma-s-agi, mi teǧǧa-t-id, temmut teǧǧa-t-id. Lukan yemmut qbel ad temmet nettat, ur yettalas ara. Axaṭer lukan yemmut qbel, ḥaca tullas-agi i d-teǧǧa. Walakin imi mbeɛd mi temmut i yemmut, netta yesɛa tis tlata deg wayen d-teǧǧa temɣart-agi. Umbeɛd tura, mbeɛd mi yemmut netta, arraw-is ad ferqen tis tlata-nni, aḥric-nni n baba-tsen. Tura, bac kan ad nweḍḍeḥ, tameṭṭut-agi d-iǧǧan tlata tullas, imi ur d-teǧǧa ara aqcic, gma-s ad yawi, yettalas. Nitenti ad awint sin yeḥricen, netta ad yawi yiwen weḥric. Aḥric-nni i t-id-iṣaḥen, mbeɛd aseggas yemmut, d ayla n warraw-is. Donc arraw-agi-nni-ines n gma-s ttalasen deg wayagi i d-teǧǧa temɣart-agi. Wallahu aɛlam. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, qbel ad nsali nnuba-agi, yiwen useqsi kan akken netta d nnaṣiḥa akter n wayen nniḍen. D yiwet tmeṭṭut akken i meqqren i leɛmer, madam tesɛa yessi-s, yessi-s-nni sɛan arraw-nsent. Tezweǧ, umbeɛd mɛa lweqt yebra-yas wergaz-is, yebra-yas, yeǧǧa-tt deg uxxam-nni anda zedɣen akkenni, netta iruḥ weḥd-s. Tezzi lḥal, yezzi lḥal, yezzi lḥal, iɛawed zzwaǧ, yebɣa ad yuɣal-d, yaṭak-itt ar ccreɛ tmeṭṭut-agi-ines, yenna-as ilaq ad teffɣeḍ, yerna tameṭṭut-agi tesɛa ḥetta yessi-s s warraw-nsen zedɣen yid-s. Yenna-as ilaq ad teffɣeḍ bac ad d-yuɣal ar uxxam-is, yerna yerbeḥ-itt di ccreɛ. Meɛna yesɛa lekwaɣeḍ ɣef yisem-is, ur ẓriɣ acu i leḥwal nniḍen tani i t-yeǧǧan lqaḍi yefka-yas belli ad d-yessufeɣ. Tameṭṭut-agi testeqsay tura, yesraǧu-tt winat, yesraǧu-tt berra, yesraǧu-tt ubrid, acu i nnaṣiḥa tzemrem ad tefkem i wergaz-agi, bac ur tettɣimi ara deg ubrid lebɛid, d lefḍiḥa i nettat, i yessi-s, akked Wagi d muckil, ɣer muckil, ur nettxemmim ara f laxert. Nekkni nettxemmim kan f lumuṛ n ddunit. Wagi ma yella d ajmaɛ, ad tejmeɛḍ yiwen s ihakin, yenṭer, yezmer ad tkecmeḍ lǧennet. Fama baluka ma yili d yiwen, tejmeɛ-iken lɛicra, tellan idammen gar-awen, tella dderya gar-awen, tṛebba-yak-d yessi-k. Yeɛni, nekkini ur fhimeɣ ara amek lɛibad, meslin i d-nna sgelli, nettbeddil ccwal n ddunit, ccwal n laxert, zzhu n ddunit. Alors, timsal am tigi, lukan di d lebɣi, lukan di lɣerḍ u lbedd ad tent-nwali bihadihi lkayfiya. Nekkni ilaq ad nẓer belli llan ثبت في الصحاح عن النبي صلى الله عليه وسلم belli lɛibad uɣen-d lǧennet s uɛeqqa n ttmer. Uɣen-d lǧennet s icifaḍ-nsen la d-ttawin aman i uqjun, ḥaca min isma isess, ifka-yasen Rebbi lǧennet. Uɣen-d lǧennet s rraɣif, taḥbult n weɣrum, nnefṣ neɣ tarbaɛt n teḥbult n weɣrum, uɣen-d lǧennet. Wagi ma yili d win ibeɛden mliḥ, fama baluka yiwen i kent-tejmeɛ lɛecra, i d-yeqqar Sidi Rebbi: "لا تنسوا الفضل بينكم". Tura ma yella bnadem-agi d ssaɛa i s-tt-ikksen, llan lḥulul. Nekkni ma ad nini ccṛeɛ iḥkem-d. Ccṛeɛ iḥkem-d axaṭer ccṛeɛ ad imuqel lwataiq. Wagi d ayla-w, wagi mačči inek, donc err-as ayla-s u xlaṣ. Walakin ccṛeɛ-agi, شرع ظاهر. Ccṛeɛ i iḥekmen s lɛedl. Ɣas iban-d iḍlem-ik, ɣur Sidi Rebbi ur k-yeḍlim ara, xaṭer s lɛedl i yeḥkem. Walakin di temsal am tigi ufan-d Rebbi nettmuqul liḥsan. D acu d liḥsan? Ɣas ẓriɣ belli lqanun d nekk imi t-yefka, walakin يحدث لك ضررا i keččini, ilaq ad semḥeɣ di lɛedl-nni d wayen d-yefka lqanun. Bac Sidi Rebbi ad yefk lujur d imeqqranen, ويعوضني. Uma daɣen azekka, كما افعل ما شئت كما تدين تدان, lukan ad tebnuḍ lḥayat-ik ɣef temsal-agi, azekka Sidi Rebbi ad ak-d-yefk lḥaǧa issi, ad d-tuɣal retour de manivelle, ad d-yuɣal fell-ak. Ad d-yuɣal fell-ak, wa teḍru yid-k am akken txedmeḍ i winna, wagi mu teḍra ara yid-k ad d-teǧǧeḍ daɛwessu i warraw-ik, ad ken-inǧu Rebbi inǧu-yaɣ. U daɛwessu tetteffeɣ. افعل ما شئت كما تدين تدان. Err i lbal-ik, a Ccix Ḥamic, matalan ad ruḥen, wagi i d-yedda fell-as deg uxxam-nni, ad sersen lqecc-nsen, leḥwal-nsen, ad t-id-qabel deg uṭruṭwar s axxam, amek ay yesɛu, amek ay iḥulfu, amek ay yesɛu ccɣel? Twalaḍ. Amek ay ssibnin tamɛict-is? Amek? Netta lmizan, yiwen n lmizan, issi bnadem ad iwzen timsal-agi, sers-d iman-ik deg umkan-is. Sers iman-ik deg umkan-is. Ur ttili ara من المطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا وزنوهم أو وزنوهم يخسرون. Ma truḥeḍ ad d-twezneḍ, ad s-tiniḍ ččar-iyi-t-id, mais ma twezneḍ keččini wahi ad d-tesneɣseḍ. Wagi ur ilaq ara, axaṭer yawm lqiyama Rebbi ad yeṭṭef tacihant n lḥeqq i temsal-agi, ad tent-id-yerr à zéro, yerna s le sentiment i iɣelben le sentiment-agi n ddunit. Ad tḥulfuḍ kter n wakka tḥulfuḍ dagi. Yerna d tiwellitin, ma yella urgaz gar-as, balak. Wagi tura, ma d tameṭṭut-agi kan, taberranit, tebriḍ-as, ur tettalas ara, llant tullas, llant yessi-k. Yessi-s, yessi-s. Subḥan Llah lɛaḍim. Yessi-k ttalasent. Ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad tent-tessufɣeḍ. Ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad tent-tḍeggreḍ ɣer berra, xaṣṣaten. Lukan tesɛiḍ amkan nniḍen, tenniḍ-as-d ffɣemt i yessi-agi, ad kent-tuɣalem s amkan nniḍen. Dagi teqqen teḥla. Walakin ma d aḍegger ɣer berra ara ruḥent. Nnif-nni-inek, lɛirḍ-nni-inek. Lukan d yiwen wexsim sya akkin ad d-iẓedmen fell-ak, kkes fell-asen sser, ad truḥeḍ ad tefkeḍ fell-asent ṛṛuḥ-ik. Dagi cuṭ n texxamt ad sen-tekkseḍ, surtout ma yella tesɛiḍ. Issewtta fell-ak Rebbi, issewtta fell-ak di ddunit wala di laxert. Acu n nnaṣiḥa i wagi? Nekkni, wallahi, tullas-agi, tameṭṭut-agi d ṣṣber, wa teṭṭef di Sidi Rebbi. Axaṭer acu ara nexdem? Lqanun yefka-yas lḥeqq. Lqanun tura, axaṭer lqanun, Allah ɣaleb, d wagi d lqanun. Lukan mačči akka, lɛibad myeččen. Lqanun yettnadi litbat. Ma tesɛiḍ ddalil. Ɛli ibn Abi Ṭaleb d arraw-is, ur ten-iqbil ara ccṛeɛ bac netta ad cehden, iba iruḥ-as ddirɛ-nni-ines, yewwi-t uyahudi. Yewwi-t. Malgré netta yeẓra d ayla-s. D ayla-s. Mais ur yesɛi ara les témoins. Allah ɣaleb, d wagi d lqanun. Lukan mačči akka, lqanun ɣas ay teqqes, mais aṭas n leḥwayeǧ i yettarra s amkan. Walakin, ncallah, ur yettili ara lbaṭel deg wigad yessexdamen lqanun. D ayagi. Ayen nniḍen, Allah ɣaleb, akka i yettwaxdem. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix, ad k-iḥrez Rebbi. Yerna, ncallah, nnaṣayeḥ-agi ad d-afent widak ad s-d-yeslen, widak, xaṭer madam d ayen d tadwilt n ddin, d ayen i d-nessukkus tafat-is, deg wayen i d-yenzel Rebbi deg wawal-is, neɣ deg wayen i d-yewwi ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Qbel ad nsali tadwilt n wass-a, dayma ad d-nesmektay l'adresse l'email tacerɛit@ntv.dz. Ad nemlil ledwar i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.